Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scania'mız var. Scania 730S ve arkamızda kendi dorsemiz var. Kendi dorsemizde yük almaya gideceğiz. Şu an araç boş. Gördüğünüz üzere dorsemiz bu şekilde. Bayağı güzel gözüküyor. Arkadakilerin çirkin durma sebebi biraz da arkada rüzgarlık olduğundan dolayı, yani o yüzden biraz kapak daha çirkin duruyor. Rüzgarlığı tutmak için yapılmış. Aracımız bu şekilde. Yavaştan başlayalım. Yük almaya gideceğiz içine.